Lepatriinude armee. Ühel ilusal suve hommikul, kui päike paitas põski ja lilled õitsesid täies hoos, kogunes külas väike, kuid julge lastekamp. Nad ei olnud tavalised lapsed, nad olid kangelased. Igal lapsel oli oma väikene hobune, kellega nad harjutasid ratsutamist iga päev. Aga ühel päeval juhtus midagi kummalist. Taevasse ilmus tume pilv, mis ei olnud vihmast ega suitsust. See oli Lepatriinude armee. Need polnud armsad täpilised tegelased, keda kõik armastavad. Need olid kurjad, läikiva kestaga ja kriiskava häälega putukad, kes ländasid järjest lähemale. Lepatriinude armee tuleb loodusriigist. See on paik kaugel mägede taga, kuhu pääseb vaid läbi väravakivi. Aga väravat valvab kuri elevant, kelle käratus ajab isegi karud puu otsa. Lapsed Marta, Rasmus, Grete ja Joosep ei kartnud. Nad hüppasid oma hobuste selga ja kihutasid üle niitude ja läbi metsade, kuni jõudsid loodusriigi väravani. Seal seisis ta, suur hall elevant, kelle silmad särasid punaselt. Kes julgeb mu väravast läbi minna? Möirgas ta. Aga väike Marta astus julgelt ette ja ütles: Me ei karda sind. Me tahame rahu ja rõõmu tagasi tuua. Kurjad lepatriinud peavad lõpetama hirmutamise. Elevant vaatas neid pingsalt ja hakkas äkitselt naerma. Teie olete esimesed, kes on siia tulnud julgusega, mitte vihaga. Ma lasen teid sisse. Nii jõudsid lapsed Lepatriinude linna. Lapsed ei võidelnud ega pahandanud. Hoopis rääkisid Lepatriinudega sõbralikult. Ja tead mis? Selgus, et Lepatriinud olid kunagi väga toredad ja rõõmsad. Neil oli alati aega mängimiseks ja lõbutsemiseks. Kuid siis jäid Lepatriinud järsku üksi. Keegi ei tahtnud nendega enam mängida, sest arvati, et nad on liiga lärmakad. See tegi Lepatriinud kurvaks ja kurjaks. Grete pakkus välja, et Lepatriinu võiksid neile külla tulla mängima. Lepatriinud olid nii rõõmsad, et unustasid kurjuse ja lubasid mitte kunagi enam hirmutada. Ja nii ratsutasidki lapsed koos Lepatriinudega üle niitude ja läbi metsade taas kodu poole. Alates sellest päevast oli külas uus pidupäev, Lepatriinupäev, mil kõik said koos mängida, laulda ja naerda.